Ուրեմն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, ինչպէս խոստացած էինք ձեզի, որ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեզի պիտի միանան այսօր Հայկազեան համալսարանի ուսանողներ։ Մենք բարի առաւօտ պիտի ըսենք Հայկազեան համալսարանի Heritage Club-ի նախագահը եւ փոխնախագահը, ճիշդ ըսի, ընկերուհի Գալի Թագւորեան, ընկեր Յարութ Մավեան, բարի եկած էք, ընկերներ։ Բարի տեսանք։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ ենք։ Մենք այս շաբաթ կը նշենք Հայոց Ցեղասպանութեան 1,5 միլիոն մեր նահատակներու, սրբադասուած նահատակներու յիշատակը։ Եւ վստահաբար անցնող տարիներուն մենք աւանդութեան համաձայն, ըսենք, որ Հայկազեան համալսարանը ամէն տարի կը կազմակերպէ ձեռնարկ մը համալսարանի մէջ, որպէսզի նաեւ լիբանանցիներուն ծանօթացնեն Հայոց Ցեղասպանութիւնը, հիմնականի մէջ այդ է նպատակը, որովհետեւ մենք մեր ցեղասպանութեան մասին գիտենք, բայց կարեւոր է նաեւ լիբանանցիները պէտք եղած տեղեկութիւնները ունենան։ Երկիրը պատերազմական մթնոլորտի մէջ, ամէն ինչ տակնուվրայ եղաւ եւ այս տարի, ըստ երեւոյթին, այս տարուան ծրագիրը որոշ փոփոխութեան ենթարկուած է։ Մեզի ի՞նչ կրնաք ըսել այդ մասին։ Ո՞վ պիտի սկսի։ Ես կսկսեմ։ Ուրեմն, առաջ, ինչպէս որ ըսիք, աւանդութեան ձեւերով մենք տարբեր տեսակի ձեռնարկներ կ'ընէինք։ Անցեալ տարի բաւական մեծ ձեռնարկներ ըրինք։ Առաջին ձեռնարկը, որ ըրինք, մեր վերապատուելի դոկտոր Փոլ Հայտոսեանին հետ ինթըրվիու, նախագահին, ինթըրվիու մը ըրինք, եւ մեր club member-էն Սերուժ Գույումճեանը հետը ինթըրվիու մը ըրաւ եւ բաւական մարդ եկած էր դիտելու, խօսեցան Հայկազեանի դերը, հայ երիտասարդներուն դերը։ Ատկէ յետոյ մենք ունեցանք մեր աւանդութիւն ձեռնարկը, որ մեծ ձեռնարկ մըն էր, ինչպէս որ ըսիք, մեր համալսարանին մէջ կայ տարբեր տեսակի ժողովուրդ, տարբեր տեսակի background-ներով, եւ իրենց ծանօթացնելու համար աւելի information իրենց տուինք, որ ճիշդ ինչ է, եւ ձեռնարկ մը ունեցանք, եւ յետոյ MTV-էն ալ ելանք եւ հոնտեղը խօսք մը առինք։ Բայց այս տարի պատերազմին պատճառներով քիչ մը ուրիշ ձեւերու պէտք է դիմէինք, եւ ատիկա եղաւ social media-ն։ Ինչպէս որ գիտենք, տարբեր տեսակի պրոպագանդաներ կ'ըլլայ, սուտ լուրեր կը տարածուին։ So այսպէսով, երբ որ մենք ետեւ-ետեւի social media-ի վրայ active կ'ըլլանք կոր, գոնէ այդ պրոպագանդան քիչ մը կ'իջնէ կոր, տարբեր տեսակի լուրեր կ'ըսենք կոր, famous մարդոց quote-եր կը ներկայացնենք կոր իրենց, որ ամէն մարդ քիչ մը ասանկ լուր ունենայ, եւ ասիկա է։ Շատ լաւ, կը նշանակէ, որ այս տարուան համար հիմա ինքը պէտք է երկուքն ալ կարեւոր է, որովհետեւ այս օրերուն մենք կ'ապրինք social media-ի, ընկերային ցանցերու դարը, եւ պիտի ըլլաս ֆիզիքական իմաստով, նաեւ պիտի ըլլաս առցանց, ամէն ինչ երկու տեսակ պիտի ըլլայ։ Վստահ եմ, որ ֆիզիքականի պարագային, որովհետեւ այս տարի կարելիութիւնը չստեղծուեցաւ, եւ կը հասկնամ, որ որքան ապատեղեկատուութիւն կայ առցանց այսօր տարբեր հարթակներու վրայ, որովհետեւ թշնամին իր գործը կը կատարէ, եւ մենք կը կարծենք, որ թշնամին միայն դուրսը կը կատարէ իր գործը, թշնամին ամէն տեղ կրնայ իր գործը, որովհետեւ, ինչպէս որ ըսինք, առցանց աշխատանք կը տանի։ Հիմա, ընկեր, խօսինք քիչ մը նախ ձեռնարկներու եւ այս, այսինքն, թէ առցանց եւ թէ ֆիզիքական։ Ճիշդ է, որ ֆիզիքական այս տարի պիտի չկարենաք ընել, բայց կարեւորութեան մասին մեզի ի՞նչ կրնաք ըսել։ Անկախ որ, այո, իբրեւ տեղեկութիւն նաեւ պիտի փոխանցուի համալսարանի ձեր ընկեր-ընկերուհիներուն, ձեր տարեկիցներուն, բայց անկէ զատ ի՞նչ է կարեւորութիւն, իբրեւ երիտասարդ ինչպէ՞ս կ'արժեւորես կարեւորութիւնը ցեղասպանութեան նշումին։ Նախ սկսելու համար, արդէն ինքնին Հայկազեան համալսարանը ինքը ցեղասպանութեան ծոցէն եկած է, այդ սերունդէն Արմենակ Հայկազեանի, որ մեզի մէջտեղ բերաւ եւ ցուցուց հայ երիտասարդը ինչպէս զարգացուց, համալսարանի մակարդակի հասցուց, ասիկա մեզի շատ ինքնին կարեւորութիւն է ներկայ գետնի վրայ, ըլլայ երիտասարդներուն դասաւանդութիւն տալով, արժէքներ սորվեցնելով, պատմութիւն սորվեցնելով, եւ թէ մենք իրեն գործը կը շարունակենք գետնի վրայ։ Ըլլալով, ինչպէս որ ընկերուհին յիշեց, մեր գետնի վրայ գործերը, որ ըրեր էինք ցեղասպանութեան մասին, MTV ելլելով եւ awareness տարածելով։ Հիմա խօսելով, որ Հայկազեան իբր հաստատութիւն, մեզի համար դաշտը աւելի մեծ է, ինչպէս որ տարբեր background-ներ ունինք, կրնանք մեր պատմութիւնը ուրիշ background-ներու կապել եւ աւելի լայնաձեւ ձեւով տարածել մեր պատմութիւնը եւ աւելի լաւ տեսակով message հասցնել, քան թէ ուրիշ գետնի վրայ աշխատանքներու։ Գալով երկրի պարագաները, որ մեզի այսօր եղած են, քիչ մը, այո, տագնապային վիճակի մէջ ենք, բայց կարծեմ, որ մեր նախկիններն նոյն վիճակի մէջ ապրած են, աւելի ծանր վիճակի մէջ ապրած են, Աւելի վատը, շատ, շատ աւելի վատը ապրած են, եւ իրենք մեզի շատ աւելի լաւ արդիւնքներով ձգած են, որպէսզի իրենց ներկայութիւնը մենք ալ գոյատեւենք եւ ապրինք։ պարզապէս, այսինքն, social media-ն, որ ընկերուհին նորէն այսօր mention ըրաւ, մեր արդիական ձեւն է, ինչպէս որ իրենց ատեն կար լրատուութիւնը, Համազգայինը, այլն, եւ մեր ատենը հիմա կայ AI եւ social media։ Կրնանք ասոր վրայ կեդրոնանալ եւ աւելի ընդարձակ ձեւով պայքար տանել։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Խօսինք ինչ տեսակ ծրագիր, այսինքն ինչ տեսակ, վստահ եմ, որ հիմա social media-ի վրայ նոյնիսկ հոն ծրագիր կ'ուզէ, այնպէս մը չէ, որ երկու հատ, ասենք, հռչակաւոր մարդու խօսք կրնաս դնել եւ կը վերջանայ, դուն քու գործդ ըրած կ'ըլլաս, որովհետեւ այսօր մարդ արարածին, ընդհանրապէս նաեւ երիտասարդներուն, ձեզի տարեկիցներուն ուշադրութեան քանակը, այսինքն չափը ուշադրութեան շատ արագ կրնայ շեղիլ։ Այնպէս որ շատ արագ պիտի ըլլայ, շատ իմաստալից պիտի ըլլայ եւ վիդեոները կարճ պիտի ըլլան եւ այդ վիդեոները, օրինակ, 20-35 վայրկեան վիդեո մէկը չի դիտեր այս օրերուն, յուսամ մեր յայտագիրը կը դիտեն, բայց, ուրեմն, ըսելիքս, որ կարճ վիդեո պիտի ըլլայ, ինչ ծրագիրով աշխատեցաք, որպէսզի ըլլայ ձեր աշխատանքը ամբողջական եւ արդիւնաւէտ։ Ուրեմն, ինչպէս որ ըսինք արդէն, շատ արագ կ'առաջդիմէ կոր աշխարհը եւ օրական նորութիւն բան մը կ'ելլէ կոր։ Եւ ինչպէս որ ըսիք, երիտասարդները այլեւս այդ երկար ժամանակը չեն տանիր կոր, որ վիդեոներ դիտեն, information առնել։ So, ասի նկատի առնելով, որ ամէն մէկ անձ, ինչպէս կրնանք գրաւել իրենց, նախ ըսինք, որ թերեւս աւելի diverse մարդոց, ուրիշ մարդոց գրաւելու համար պէտք է դնենք այդ famous մարդիկը, որ, օրինակ, Հայաստանի ցեղասպանութեան մասին բան մը ըսած են։ Հռչակաւոր անձերու խօսքեր, որոնք ցեղասպանութեան մասին արտայայտուած են։ Այո, որ անանկ մը չըլլայ, որ հա միայն հայերուն կը դնեն կոր եւ ասանկ կ'ըլլայ կոր, որ տեսնեն, որ չէ, ամէն մարդ խօսք մը ունի, եւ ատկէ յետոյ ժամանակի ընթացքին պիտի դնենք պատմութեան մասին, ինչպէս է, պզտիկ վիդեոներ ընենք, եւ այսօր ալ պիտի այցելենք Պքֆայա, Պքֆայի դպրեվանք, Պքֆայի, այո, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան, այո, որ հոնտեղն ալ ծաղկեպսակ մը կրնանք դնել ըսելով։ Ցեղասպանութեան յուշարձանը կայ նաեւ, այո։ Ասիկա նկատի առնելով, մենք social media-ի վրայ պիտի դնենք, ըսենք, լման պատմութիւնը ինչպէս եղաւ, պզտիկ վիդեոներ կազմակերպենք, որ կրնան գոնէ դիտել, նոյնիսկ լման վիդեոն չդիտեն նէ, գոնէ բաժին մը դիտեն, որ գրաւիչ ըլլայ եւ բան մը հասկնան, բան մը գիտնան։ Ցեղասպանութեան յուշարձաններու նուիրուած նոյնիսկ կրնաք տեղեկութիւններ փոխանցել, այդ ալ կարծեմ հետաքրքրական պիտի ըլլայ, որովհետեւ Լիբանանի մէջ մեծ է թիւը յուշակոթողներու նուիրուած Հայոց ցեղասպանութեան։ Լաւ, տղաք, այսպէս քանի ներկայ էք, քիչ մը Heritage Club-ի մասին ալ մեզ տեղեկութիւններ տուէք։ Այս ակումբը ինչպէս կը գործէ եւ վստահ եմ, որ անկախ մեր կարեւոր ձեռնարկներէն, այլ աշխատանքներ ալ կը տանիք, չէ՞։ Հիմա Heritage Club ըսելով, այսինքն թէ հայկական մշակութային բաժինը ունի, թէ ալ լիբանանեան։ Եւ մենք կեդրոնացած ենք, որ երկու կողմերն ալ հասցնելու, ներառենք։ Հայկականը, ինչպէս որ նշեցինք, որ ցեղասպանութեան մասին կը ներկայացնենք կոր, ունինք ուրիշ գործեր ալ, որ ասկէ առաջ ըրած ենք։ Ամենակարեւորը, որ անցեալ տարի խումբ մը Heritage Club-էն Արցախի տեղահանուած երիտասարդներուն գացին, իրենք ներկայացուցին workshop-ներ եւ իրենց սորվեցուցին leadership-ի մասին, communication skills, որպէսզի երիտասարդներուն ցուցնեն, որ իրենք մինակնին չեն եւ զօրակցին իրենց։ Ասիկա ամենակարեւոր event-ներէն էր, որ ունեցանք։ Ունինք Armos and Cos, մշակութային օրեր կ'ընենք համալսարանը, եւ Լիբանանի բանին, Լիբանանի առումով կ'ուզեմ խօսիլ, որ նորէն ունեցանք, անկախութեան տօնը ըրինք Լիբանանի, եւ ունէինք արցախեան օր, որ յիշեր էինք ասկէ երկու տարի առաջ, պզտիկ ցուցադրութիւն մը ունեցանք, տեղեկութիւններ հաւաքելով արցախեան դպրոցներու մասին, յուշակոթող է, եւ քաղաքներու մասին, աւելի մարդաբնակութեան մասին, ինչ մարդ կայ, բան կայ, ասոնց մասին աւելի տեղեկութիւններ հասցուցինք, թէ արցախցին ով է եւ ինչ է, որպէսզի արաբն ալ գիտնայ։ Այո, կարեւոր է, որ իր նպատակին ծառայէ այս ակումբը, ոչ միայն ծանօթացնելով, այսինքն պէտք է նաեւ յիշել, որ մենք Լիբանանի մէջ կ'ապրինք, Լիբանան հայրենիքի կապուած բոլոր խնդիրներն ալ պիտի ներառուին, նաեւ անշուշտ, զուգահեռ պէտք է հայկականն ալ։ Այո։ Հիմա դուք պատերազմի ընթացքին, այս մէկուկէս երկու ամսուան ընթացքին ֆիզիկապէս համալսարան չկարողացաք երթալ, որովհետեւ նաեւ համալսարանն ալ կը գտնուի, այսինքն շրջանի մը մէջ, որ բաւական վտանգաւոր էր։ Հիմա վերադարձա՞ք արդէն ֆիզիկական ներկայութեան, թէ՞։ Աւելի hybrid կրնանք ըսել, մասամբ մը, այո, մասամբ մը online կը շարունակենք որ, մասամբ մը կ'իջնենք որ on campus։ Շատ լաւ։ Լաւ, ընկերներ, կ'ուզեմ այսպէս ձեզմէ իւրաքանչիւրը այսպէս խօսք մը ըսէ Հայոց Ցեղասպանութեան։ Խօսք ըսելով, այսինքն, կարեւորութիւնը, մենք երիտասարդներուն, մենք ամէն ինչ կ'ընենք այստեղ, ճիգ կը թափենք, որ երէկ մեր ընկերներն ալ կ'ըսէին այս մասին, այս գործը, որ մեր մեծ հայրերը սկսան, հիմա պիտի շարունակեն, մենք շարունակեցինք, վաղը դուք պիտի շարունակէք։ Գործի շարունակել կը նշանակէ, չի նշանակեր անպայման ձեռնարկներ կազմակերպել, գործը շարունակել կը նշանակէ դատին նկատմամբ հաւատք ունենալ։ Այսինքն շարունակել, որ հաւատալ, որ մենք պիտի հասնենք մեր նպատակներուն։ Այսօր արցախեան պարպումէն, Արցախի պատերազմի մենք պարտուեցանք, մենք հողերը յանձնեցինք, ատոնք բոլորը մեր վրայ ազդեցին, ժխտական ազդեցութիւն ունեցան։ Այսօր դուք իբրեւ երիտասարդներ, մեր գործը շարունակող երիտասարդներ, ինչպէ՞ս կը տեսնէք Հայոց Ցեղասպանութեան, Հայոց Ցեղասպանութեան ոգեկոչման օրերուն, ձեր զգացումները ի՞նչ են, ի՞նչ կրնաք ըսել այդ մասին։ Ընկերուհի, ladies first։ Ուրեմն, ինչպէս որ ըսիք, թէ Ցեղասպանութեան եւ թէ Արցախի բռնագրաւումի դատը, այսինքն մենք միշտ պէտք է պաշտպանենք։ Ինչ որ եղաւ, եղաւ, բայց մենք միշտ այդ դատը պէտք է պաշտպանենք, միշտ պէտք է այդ նիւթերուն մասին խօսինք, նոր սերունդներուն փոխանցենք։ Պէտք է նոր ձեւեր գտնենք, որ միշտ հետեւինք իրենց, նոր տեղեկութիւն կրնանք փոխանցել, ճիշդ տեղեկութիւն, աւելի ճիշդը, փոխանցել։ Մեր դերը, այսինքն, մանաւանդ Սփիւռքի մէջ ալ քիչ մը շատ մեծ է, միշտ աս պրոպագանդաները կ'ելլեն, սուտ լուրերը կ'ելլեն, կրնան ըսել, որ հա, միշտ դուք աս նիւթերուն մասին կը խօսիք կոր, բայց այսինքն չենք կրնար անանկ ըսել եւ կենալ, չենք կրնար, աւանդութիւնները պէտք է պահենք, ձեռնարկները, ցոյցերը, ընկերային ցանցերուն վրայ միշտ Մայրենի լեզու, մշակոյթ, այո, ասոնք բոլորը պիտի պահպանուին։ Ձուլումին չերթանք ըսելով, եւ ամէն մարդ ալ կրնայ խօսիլ, այսինքն սխալ չէ, եթէ social media-ի վրայ share ընէ նէ, like ընէ նէ, կամ իր գաղափարը ներկայացնէ նէ, վերջաւորութեան ամէն մարդ իր գաղափարը ունի, այսինքն, եւ ատանկ մըն է, որ մենք միշտ մեր դատը պէտք է պաշտպանենք, մենք միշտ պէտք է նոր տեղեկութիւն տանք իրենց, եւ ասանկ։ Շատ լաւ։ Ընկեր, քու կարծիքովդ այսօր ինչպէ՞ս կրնանք մենք շարունակել, այսինքն ինչպէ՞ս կը մտածէք դուք իբրեւ երիտասարդ, ինչպէ՞ս պիտի շարունակենք այս պայքարը մենք։ Հիմա մեր կարծիքով իբր երիտասարդ, որ մեզի իբր ժառանգութիւնը միայն անուն չէ, աւելի արժանանք է, որ պէտք է իրեն հետապնդենք, որով մեզի նախկինները մեզի ձգած են անուն, պատմութիւն, մշակոյթ, եւ ասոնց մեր պարտականութիւնն է, որ տէրը կանգնինք եւ պահպանենք։ Ամենակարեւորը, որ անցեալին ժառանգողները մենք չենք, այլեւ իրեն հետապնդողն ենք։ Եւ այդ ձեւով, այսինքն, awareness-ը տարածենք եւ մենք ըլլանք այս առաջնորդները, որպէսզի ապագայի երիտասարդները, որ ունենք, մեզի հետապնդեն։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ ձեր աշխատանքներուն, բարի եկած էք։ Ձեր վարձքը կատար, յուսով եմ, որ ձեր տարած աշխատանքը արդիւնաւէտ կը դառնայ ձեր միջավայրի մէջ, ինչպէս նաեւ համալսարանի շրջապատէն դուրս, նաեւ ինչու ոչ, այլ լիբանանցիներու հասանելի ըլլայ, որովհետեւ դժբախտաբար 111, եթէ Ցեղասպանութենէն առաջ ալ թէեւ մենք հոս էինք, այսքան տարի է կ'ապրինք, տակաւին լիբանանցի երբեմն երեսիդ կը նային եւ կ'ըսեն քեզի, որ ինչ ցեղասպանութիւն, կամ բառերը կը փորձեն, մզզարա կը գործածեն օրինակի համար, եւ մենք ադիկա միշտ պէտք է սրբագրենք, ըսենք իբադա, չէ՞։ Այո։ Մենք ցեղասպանություն, որտեւ նպատակադրուած, ծրագրուած էր մեր ցեղասպանությունը, այնպէս մը չէր, որ պատահական ջարդեր տեղի ունեցան։ Լաւ տղաք, յաջողութիւն, Անթոնի, շնորհակալութիւն։ Միայն յիշեցնեմ, որ մենք քանի մը վայրկեանէն, այսինքն երգ պիտի լսենք, ետքը ծանուցումի դադար պիտի առնենք, չէ՞, Անթոնի։ Անկէ ետքը մեր վիդեոն պիտի դիտեք քիչ, մենք, ինչպէս որ կ'ըսէի ձեզի, առաւօտուն մենք երէկ Միացյալ Նահանգներու Քոլումպիա համալսարանի դասախօս, պատմաբան եւ ցեղասպանութեան գիրքերու հեղինակ ընկեր Խաչիկ Մուրադեանին հետ զրոյց մը նկարեցինք, եւ այդ զրոյցը քիչ ետքը, սիրելիներ, ծանուցումներէն յետոյ, հարցազրոյցներու բաժնով, պիտի դիտեք եւ լսեք Վանայ Ձայն-ի եթերէն։ Գալի Թագւորեան, Յարութ Մավեան, Հուրին էր ձեզի հետ, Անթոնի, շնորհակալութիւն եւ ցա։